Joto chwrairokno ani khakchangma tei hamjakmung yapharo. Tini o jagao je Inter Hostel Football Tournament, o jagao chwng naijaknai je saboni skill kaham. Tini je o jaga thwnglaiyano. Oro jekunu hostel no champion ekdom kwplai wngnai. Sabo kwplai, sabo kechen abo important ya. Important hwnkhe saboni bwswk skill tong, amo se jotoni slai important. Chwng saimano sara prithibiyo chwng thwngnairokni bisingo kwbangma celebrities chwng nugo. Sudu nayok nayika tei o jaga sara prithibio jara porasuna kaham, doctor, engineer rok siniya, celebrities chini thwng kwrwng rokni bisingo kwbangma tongo. Specially chwng saimano football ni bisingo chini prithibio tabuk Messi song hai, Ronaldo song hai chwng kwbangma thwng kwrwng chwng nugwi tongo. Bongni value bo jagao abo chwng nijibo sai mano. Chwng Bharat borshoni bisingo chwng sai mano je football kwrwng Baichung Bhutia song, Sunil Chhetri song rok, Renedy Singh song rok, kwbangma thwng kwrwng tini Bharat borsho bo IPL hai kheno ICL khelani bo chwng o jagao provision narwgwi Bharat borsho o tabuk chwng ICL khela nugwi tongo. Protekta player borok bwswk khe o ICL khelao paijagwi tong, abo chwng nugwi tongo. Hwnkhe chwng tini o Mohanpur sub division ni wngwi jara oro thwngnai bwrwi phano chwla phano ang norokno koinani muchungo je norok practice khlaidi. Practice jodi nwng kha bai khlaikha hwnkhe nini jibono success obosoi phainai. Chwng porimani loge loge o chwng thwngnani bo nango. Tei chwng chini bwsak kaham tongkha hwnkhe chwng jekunu samung chwng khlai tongo, dophani samung phano wngthung, society ni samung phano wngthung, lukurokni samung phano wngthung, chini sorir kaham tongkha hwnkhe se chwng jekunu samung khlai mano. Aboni bagwi chwng thwngnani nango, biyam khlainani nango. Hai phano chwng nijini yakung bai bachathani tei chini somaj no, chini society no, chini state no, chini desh no chwng jodi kuchuk sakao tisanani hwnkhe chwng nijibo jodi kaham thwngmung thwngwi mankha hwnkhe chwngbo khoroksa celebrity wngwi mano. Je chini o Mohanpur sub division ni bisingo kwbangma thwng kwrwng tongo tabuk. Ang asa khaio tabukni je generation norokno je obo hai khai chini protek hostel o chini physical instructor bai chwng je salbrum brum practice khlaijak tongo, abo chini naharmung tamo ba, chini naharmung kha chwng o amchaini bo chini kwbangma football kwrwng jate bobishoto borok nijini yakung bai bachawi nijibo kaisa kuchuk kaisa jagao sagwi rinani abo chini naharmung. Aboni bagwi tamo nang skill nango. Skill bahai khe phainai hwnkhe nogo achugwi tongwi keboni skill phaiya. Skill ni bagwi chwng kaham practice ma khainai. Sudu khela dula o simi ya, porasuna ni khetre bo same no. Chwng jodi poreyawi nogo ahaino achugwi tongkha hwnkhe chwng tini kuno dino khoroksa dophani hamkrai samung khlainai wngwi bachawi manya. Tini chwng oro nugwi mano chini borom gwnang Nirmal Kumar SDM bo tabuk bini first post SDM. Tangwi bo puila first post SDM tini, karon bo IAS officer, Indian Administrative Office, mane service bo exam crack khaimani pore se tini bo tini IAS officer. Tini chini oro tongo chini borom gwnang headmaster, o Kakamara school ni, chwng bono jotono hamjago, o amchaini lukurok bono jotono hamjago. Tini bo tini headmaster haino de wngkha ba. Bo kaham khe porimani bagwino, bo kaham khe nijino swnammani bagwino, college o, university porimani yagulo no tini bo tini oro headmaster. Tini o jaga chini dara Sub Divisional Tribal Welfare Officer. Bo ki haino de wngkha ba. Jotono jani jani level rimani bagwi je chwng concentrate rimani bagwi chini pore thani borok tini o jaga o sok phai bai kha. Chwng nijibo chwng jodi kaham porikha hwnkhe jemon kaisa kuchuk saka kama hai thwngmungni bisingtwibo chwng kaisa kaham jagao thang sogwi mano. Abo sogwi na sogwi ya saboni upor depend khai, nwng niji baithangni upor se depend khainai, nwng tamo khlainai. Chwng sai mano Bharat borsho o kwbangma football bade cricketer, jemon Sachin Tendulkar, Sachin Tendulkar bwswk porikha ba? Bo tini sara prithibi gwnangwi bono sinio. Mahendra Singh Dhoni bono sara prithibi gwnangwi sinio. Tini bongni position bo jagao abo chwng nang bebak no sai mano. Kintu chwng je borok no nugwi borok je bahai khe o position thang sogwi kha, amo bo chwng ma uansukthai. Chwng muchungwi simi tongma bai wngya. A je jaga sogwina nango, je jaga sogwio, a jaga sogwinani bagwi chwng tamo tamo khlainani nang, abo chwng ma khlainai. Tini borok bo Sachin song, Dhoni song, je Baichung Bhutia song, Ranadeep Singh song rok, Sunil Chhetri song rok, borok kwnwi jono nogo achugwi tongma bai simi a position o sogwi ya. Borok a position o sogwi mani pesone uklogo borok je bwswk kosto khlai khna, abono se chwng ma uansuknai. A kosto no chwngbo ma khlainai. Tini satung tungwi tongo o jaga. O je satung chini sal, sal je chwngno power ri tongo o swngcharo sara prithibi o. O sal hai khe chwngbo society no, somaj no chwng pohor rinani hwnkhe chwngbo sal hai kheno ma khamnai. Dino nangkhai 4 ghonta, 5 ghonta nwng full sairik practice khlaidi, oboisoi salsa nwngbo Sunil Chhetri song hai kheno kaisa position o thang sogwinai. Sudu abo simi ya, chini simna o kwbangma players tongo. Chini chwng sai mano, chini Dipu Debbarma song rok. Borok agi o football player, tabuk borok police officer wngwi thangbai kha. Nwng jodi kaisa thwng kwrwng hwnkhe nono government bo kwbangma department o nono chakri rok twlangwi thangbai. Aboni bagwi norok kha sidi, skill o norok importance ridi. Chini Kornendra Debbarma song hai, Biswabhanu Jamatia song hai, chwng norokno nuknani muchungo, norok bo thwngmungni bisingtwi bo kwbangma scope phaio, a scope no norok bo nahadi. O scope swnamwi rinai, norokno sujug rinani, chubachu khlainani, abo chini daitto, chubachu khlainani. Je takhuk bukhuk, norokno ang koinani muchungo, chwng jate chini je muchungmani, chwng je jaga thangwi sogwinani bagwi norokno chubachu khlai tongo, a jagao norokbo kaham participate khlainai hinwi ang uansugo, tei phainai salo norokbo kaisa position o thang sogwi thung, abo chwng muchungo. Hwnkhe kok log rwliya, jotono no belai belai kheno hambai. Bhagwan Birsa Mundani 150tomo bini achaimani salno twiwi tini je oro kaisa naithothok Katlamara High School ni thwngnokhla-o je panda khlailai tongmani, mo pandani borom gwnang sobhani sobhapoti wngya khaiba chini bisi brum brum no chini protekta hostel ni chini jara bwrwi rok wngthong, chwla rok wngthong, boys and girls ni bisingo tabuk je football phang thong, volleyball phang thong, cricket phano wngthong, long jump, high jump phano wngthong, ei je khela, o khela o sudu jidinani simiya, chini saisto kaham tongnani bagwi, chini poribesh no kaham narwknani bagwi, chini chwrairok tabuk Sikla sokkaino drugs chai tongwi jurang waijai tongmani aro hoite katinani bagwi. Omo onek tin char prokar chini lab. Oboni bagwi khelano sob somoino chwng jur mana nangnai. Hostel o tongbo chwng ma thwngnai, onek selelai, "O, thwngliya, ayingliya." Ke nini je future, nini je bhobishyot, abo nini bhobishyotni je thinang, abo kintu thuo. Thuo mane nwng bhobishyoto kunu khai manglak, nini aim and object, nini ekta target ma tongnai. Kaisa kaisa khela thwngwi national, international thangwi kaham kaham prize manwi nai sara bosorni bagwi borok kaham khai, borok kaham go khlai mano. Sudu abo simiya, nini chakri manani thangthani physical instructor, omo hai khe chakri mana thangthani bo mo khela dulani je certificate, nini sak kusu kotorma baiya, nwng police o phano thangni, CISF o phano, TSR phano, CRP phano, je kono jaga phano kino khelani birat ekta kam nango. Boni bagwi khelano ta selerdi. Nono omo twi o boyoso joto kaham thwngmano. Chini oro chini Paren babu tongo. Tabuk B division bangthong, nini Tripura Football Association o bangthong, ebong national, international kwbangma tabuk chini chwrairok. Oroni hoite chini simnani chwrairok. Oroni na, oro tam hwngnai bono chini ST ni bisingo Orang, Sautal, Munda, boni bisingo onek khelwar kaham kaham tamo nokhorwi tongo. O khela thwngmani bisingtwi chini bororok je samung hamya tang tongmani onek hachalo chwng rohorwi mano. Boni bagwi khela jara mwthwngnairok nini ani tang tong ekdom niropekho, pura puri niropekho, ekdom neutrally khelarokno kaham khai nangnai. Omo hai khe chwng kaham khaiwi chwng jodi khlai mankha khe aboni bagwino TTAADC sorkar bo haino ekdom pura primary level ni simino, primary level ni simino protekti circle o, inspector ni circle o chwng khela omo khe annual sports khlai tongo. Aro hoite basi naharo, basi naharwi chwng kaham khai chwng oro tabuk ADC elaka o tabuk sports school tabuk killa udbodon wngkha. O swkang chini borom gwnang rajyoni chini Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma, CM Purno Chandra Jamatia, bongni twiphang bai nini jerokom killa, omo hai kheno Jompui, tabuk Khowai o bo, ebong North o bo tabuk student no nongni bagwi, tabuk Tiprasarokni bagwi, non Tiprasarokni bagwi phano tabuk sports ni je school khulukna nai tongmani, abo belai belai khai nini ani thinangni bagwi, bhobishyotni bagwi belai kaham. Kaham khe thwnglai di, sori kaham tongbai di, lekha pora bo kaham khlai di, hostel o bo kaham khai norok tongbai di hinwi ani kisa kok samani oro paikha, jotono hambai.